resolusi dalam konflik. Terutama di sini saya adalah konflik dalam pernikahan, tetapi ini juga bisa digunakan untuk konflik sesama teman gereja, konflik ya. Tapi lebih masuk ke dalam konflik sesama orang Kristen karena kita mempunyai roh yang sama. Tapi kita berdoa dulu. Tuhan Yesus, terima kasih telah mengumpulkan kami di sini. Benar Tuhan Yesus, Engkau adalah Allah yang layak kami sembah, layak kami puji. Dan Engkau mengharapkan perdamaian terjadi di antara kami, terutama dengan saudara-saudara seiman. Oleh karena itu, hamba ingin membagikan tentang bagaimana kita bisa memecahkan konflik menjadi kedamaian. Bagaimana caranya kita dapat menjadi pribadi yang cinta damai, yang mengampuni, memaafkan, dan dibutuhkan kerendahan hati untuk itu. Oleh karena itu, Tuhan Yesus, pengajaran ini tolong pimpin mulut hati hamba dan juga buka jiwa kami hati masing-masing. Karena Engkau yang punya kerajaan, kuasa, dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Saudara, conflict resolution, resolusi konflik part 1. Saudara, pengajaran ini ada 3 pengajaran nanti, 3 video. Jadi di sini ada 9 prinsip dasar resolusi konflik. Ya, saya bagi 3 pengajaran. Jadi prinsip 1 sampai prinsip 3, prinsip 4 sampai prinsip 6, dan prinsip 7 sampai prinsip 9. Ini semua adalah dasar kita untuk kalau kita mau damai sama seseorang ya saudara. Saudara, jika kita ada konflik sama seseorang, apalagi dengan pasangan, saudara, untuk menyelesaikan konflik itu, persetujuan bersama dan waktu yang tepat sangat penting untuk menyelesaikan konflik. Berikut itu adalah panduan yang akan membantu Anda dalam mengambil keputusan untuk memilih waktu yang tepat, saudara, ya. Saudara, satu ada namanya prinsip HALT atau HALT yang disingkat menjadi hunger, anger, loneliness, sama tired. Jadi apa artinya? Waktu yang paling tidak tepat untuk kita ngomong untuk beresin konflik ada ketika kita lapar, ketika kita marah, ketika kita kesepian, dan ketika kita capai. Oke saudara, lapar dan marah atau salah satu dari keduanya akan membuat saraf terasa tegang dan dapat memunculkan potensi untuk merasa kesal gitu ya. Nah, ini kalau masih lapar, lagi marah, ya mendingan kita cool down dulu. Jadi kebutuhan untuk makan dan menstabilkan gula darah akan membantu mempersiapkan waktu yang tepat untuk penyelesaian konflik. Karena rasa marah, saudara, bisa sangat tidak produktif dalam menyelesaikan konflik, dan jika ada, maka ini bukan waktu yang tepat untuk mulai menyelesaikan konflik. Kenapa? Di sininya kalau lagi marah nih ada namanya amigdala, saudara. Ini kalau ada pembajakan amigdala, maka respon sensitif kita itu yang lebih cepat dari akal sehat kita akan bereaksi terlebih dahulu dan akhirnya membuyarkan konflik. Saya akan jelaskan di slide berikutnya. Sebelumnya kita lihat yang bahasa Mandarin. 来看第一个的原则，双方同意和只适当的时间。双方同意和合适的时间，对于解决冲突甚至至关重要。以下指南可帮助你确定合适的时机。好，就是原则：饥饿、愤怒、孤独、疲倦，饥饿而愤怒，或两者牵而与之，都会使你神经紧张，并可能导致怨恨。近视和稳定血糖的需求有助于为合适的时机做好准备。愤怒可能对解决冲突产生不利影响。如果出现愤怒情绪，这不是开始解决冲突的最佳时机。 Oke, saudara. Rasa marah dapat menyebabkan pembajakan amigdala yang tadi saya gambarkan,
yaitu organ yang terletak di dalam sistem limbik otak yang mengatur reaksi kita tanpa bantuan akal sehat atau logika, yang kemudian dapat menyebabkan tubuh kita bereaksi lawan atau lari. Nah, saudara, otak rasional itu bisa mikir, membuat keputusan tepat, memproses informasi dalam waktu 500 milidetik, sementara otak yang amigdala itu, otak emosional, memproses informasi dalam 2 milidetik. Jadi respon marah itu 250 kali lebih cepat tanpa kita melewati akal sehat. Jadi saudara, oleh karena itu, jika kita sedang marah, memproses secara rasional itu untuk menyelesaikan konflik itu tidak akan mungkin. Ya. Jadi jangan lapar, jangan marah, dan kalau kita kesepian, saudara, merasa kesepian banget. Ketika kita merasa sangat kesepian, penolakan dan depresi bisa dapat terjadi. Istirahat yang cukup juga penting untuk resolusi konflik. Jangan kita mau baikan sama orang lagi keadaan lagi capek banget, saudara, bisa-bisa marah. Jadi perhatian dan fokus dibutuhkan untuk hasil yang terbaik dalam hal resolusi, dan keterampilan ini sangat berkurang jika kurang istirahat yang cukup. Saudara, berada di posisi di mana kedua individu terlibat dalam konflik memiliki cukup waktu, tidak terburu-buru atau dalam kondisi yang sehat. Saudara, oleh sebab itu, ketiga hal ini akan memberikan tekanan yang tidak perlu pada kepercakapan, saudara. Oke, saudara. 我们再来看第一原则，双方同意或者适当的时间。愤怒会劫持杏仁肽，一位于大脑边缘系统的一个器官，它无需逻辑和常识的帮助就能调节我们的反应，然后导致我们的身体做出战斗或逃跑的反应。请注意，理性大脑会做出正确的决定。理性大脑处理信息的时间为500毫秒，而情绪大脑处理信息的时间为2毫秒，速度是后者的250倍。理性处理信息与解决冲突的能力不太可能实现。当感到极度孤独时，就可能会产生否认和异议的情绪。充足的休息对于解决冲突也至关重要。注意力和专注力是最佳解决方法的必要条件，而缺乏充足的休息会显著削弱这些技能。确保冲突双方都有充足的时间，不着急和身体健康，这3个因素都会给对方带来了不必要的压力。4 hal yang tidak baik untuk menyelesaikan konflik: sedang lapar, ya, sedang marah dan penuh, kesepian lagi kutu, sama tentang capek lagi henlei, ya, itu nggak bagus, ya. Nah, saya akan kasih sebuah ilustrasi di sini, judulnya Sepiring Nasi dan Sepotong Keheningan. Malam itu, hujan turun pelan di Gajah Mada. Di dalam apartemen yang hangat, Kelvin dan Risa duduk berhadapan di meja makan. Namun suasana dingin menyelimuti mereka. Sudah 3 hari mereka saling diam, hanya berbicara seperlunya. Konflik kecil tentang pengeluaran rumah tangga berubah menjadi pertengkaran besar yang belum terselesaikan. Kelvin baru pulang kerja, lelah dan lapar. Risa seharian mengurus anak, belum sempat makan siang, dan merasa kesepian karena Kelvin jarang bicara. Ketika Kelvin membuka mulut, nada suaranya tajam. "Kamu tuh nggak ngerti susahnya cari uang di luar," katanya. Risa membalas. "Dan kamu nggak tahu rasanya sendirian di rumah, ngurus anak, ngurus rumah tangga semuanya." Ya, suaranya meninggi, hati makin jauh. Tiba-tiba Risa terdiam. Ia ingat sesuatu dari Bible study hari Jumat. Prinsip HALT. Ia menarik napas dalam.
lalu berkata, "Aku lapar, aku capek, aku kesepian. Mungkin ini bukan waktu yang tepat untuk berbicara." 我们来看一下，一盘米饭和一片寂静。那天晚上，在这个加马达就是细雨蒙蒙、温暖的公寓里，Kelvin 和丽莎面对面坐在餐桌旁，一股寒意笼罩着他们。他们已经沉默了3天，只在必要时开口。一场关于家庭开支的小冲突，最终演变成了一场旷日持久的争吵。泰文刚下班回家，又累又饿，丽莎就照顾了一整天的孩子，没时间吃午饭。泰文很少说话，他感到很孤独。泰文一开口，语气就很尖锐。你永远无法理解赚钱有多难，他说。丽莎反驳道：“你也永远无法理解一个人在家照顾一切是什么滋味。”他们提高了嗓门，心也变得疏远起来。突然，丽莎沉默了。她想起了周五圣经学系中学到的一件事，她就是言字。她深吸一口气，轻声说道：“我又饿又累又孤独，也许现在不是说话的好时机。” Oke, saudara. Kelvin tertegun. Ia menatap istrinya, lalu melihat tangannya yang gemetar karena belum makan. Ia pun mengangguk. "Aku juga lapar dan marah. Kita butuh istirahat dulu." Tanpa kata, mereka mulai menyiapkan makan malam bersama. Sepiring nasi hangat, telur dadar, dan teh manis. Mereka makan dalam diam, bukan karena marah, tapi karena memberi ruang bagi ketenangan. Setelah makan, Kelvin berkata, "Maaf, aku terlalu cepat menyalahkan. Aku nggak sadar betapa lelah dan kesepian kamu." Rita menatapnya, air matanya menggenang. "Aku juga minta maaf, aku butuh kamu, bukan hanya secara fisik, tetapi secara emosional." Malam itu, mereka tidak menyelesaikan semua masalah, tetapi mereka menyelesaikan satu hal penting, yaitu memilih waktu yang tepat untuk menyembuhkan, bukan menyerang. Oke saudara, prinsip HALT, Hunger, Anger, Loneliness, sama Tired, mengajarkan bahwa lapar, marah, kesepian, dan capek bukanlah kondisi ideal untuk menyelesaikan konflik. Di dalam pernikahan, mengenali sinyal tubuh dan hati adalah bentuk kasih. Menunda percakapan demi ketenangan bukanlah menghindar, tetapi menghormati proses rekonsiliasi dan pemulihan. 我们再来看这个接下来的故事啊。一盘米饭和一片寂静。凯文惊呆了，他看了看妻子，又看了看他因为没吃饭而颤抖的双手。他点点头，我又饿又生气，我们先休息一下。他们一言不发的开始一起准备晚餐，一盘热腾腾的米饭，一个煎蛋卷，还有一杯甜茶。他们默默地吃着，并非出于愤怒，而是为了给自己一些平静的空间。吃完饭后，泰文说：“对不起，我太责怪你了，我没意识到你有多累，有多孤独。”丽莎看着他，眼里弥漫了泪水。我也很抱歉，我需要你不仅是身体上的，还有情感上的。那天晚上，他们并没有解决所有的问题，但他们却是完成了一件重要的事情，选择合适的时机去疗愈，而不是工具。在婚姻中，
理解身体和心灵发出的信号是一种爱的表现。为了保持冷静而推迟谈话，并非逃避，而是尊重疗愈的过程。Prinsip pertama adalah jangan saat lapar, lagi capek, lagi marah dan lagi kesepian untuk menyelesaikan masalah ya. Nanti malah jadi api panas. Prinsip kedua adalah satu kali ketemu beresin satu masalah saja. Jangan semua masalah itu digerubuk jadi satu. Itu akan ada namanya drowning effect ya, tenggelam langsung ya. Oke saudara, prinsip kedua adalah satu masalah pada satu waktu. Hal ini sangat penting karena masalah hari ini sudah cukup untuk dihadapi. Alkitab sangat spesifik tentang hal itu. Matius 6 ayat 34. Sebab itu jangan khawatir akan hari esok, karena hari esok punya kesusahannya sendiri. Kesusahan sehari cukuplah untuk sehari. Oke. Dan Efesus 4 ayat 20 sampai 32. Dan janganlah kamu mendukakan Roh Kudus Allah yang telah memeteraikan kamu menjelang hari penyelamatan. Segala kepahitan, kegeraman, kemarahan, pertikaian dan fitnah hendaklah dibuang di antara kamu. Demikian pula segala kejahatan. Tetapi hendaklah kamu ramah terhadap seorang yang lain, penuh kasih mesra dan saling mengampuni, sebagaimana Allah di dalam Kristus telah mengampuni kamu. Nah, kebanyakan konflik itu menimbulkan dendam saudara ya. Nah, berdasarkan dendam masa lalu, kemampuan orang terdampak untuk melihat realitas situasi akan sangat terganggu. Dendam menciptakan akar pahit, tidak memungkinkan buah roh yang positif. Jadi kebanyakan orang bukannya resolve konflik karena dendam, mau menang doang. Oke? 我们来看这个原则，第二的原则，依次解决一个问题。这一点非常重要，因为今天的问题已经够多了。圣经对此有非常明确的说明，在马太福音6章34节。所以不要为明天忧虑，因为明天自有明天的难处，一天的难处一天当就够了。以弗所书4章30节也是这样说，不要叫神的圣灵担忧。他已经用印记印了你们，等候拯救的日子来到。31节，一切的苦毒、恼恨、愤怒、争竞、诽谤，并一切的邪恶，都必从你们中间除掉，并要以恩慈相待，充满慈爱，彼此饶恕，正如神在基督里饶恕了你们一样。若仇恨、基于过去的怨恨，受影响的人看清当前现实的能力将会受到损害。怨恨会滋生苦毒的根源，不利于圣灵结出积极的果实。 Saudara yang di sini yang tidak dipahami oleh kebanyakan orang yang menyimpan dendam adalah betapa besar tekanan yang ditimbulkan oleh dendam terhadap diri mereka sendiri, baik secara mental maupun emosional. Karena dendam begitu terikat secara emosional, seorang tidak bisa terjebak dan tidak mampu menyelesaikan penyelesaian konflik. Saudara, satu masalah pada satu waktu. Nah, kita harus ada pengendalian diri di sini. Harus tetap membahas satu isu pada satu waktu. Saudara, jika kita bahas satu masalah aja, ini akan menghilangkan namanya drowning effect atau efek tenggelam yang sering dialami pria ketika wanita mengemukakan lebih dari satu isu dalam satu waktu, semuanya dikatakan itu langsung, wah udahlah mendingan saya nggak mau ngomong ya, bahaya. Karena otak pria itu hanya bisa proses satu masalah dalam satu waktu. Jadi harus kasih dia ruang ya, karena otak pria dan otak wanita berfungsi berbeda dalam hal emosi. Ya, kita udah belajar di perbedaan antara wanita dan pria. Oleh karena itu, untuk konflik kalau kita mau benerin satu masalah aja satu waktu ya, saudara. 我们还是再来看原则，第二个原则，依次解决一个问题。大多数心怀怨恨的人不明白，他们给自己带来了多大的精神和情感的压力。怨恨与情感息息相关，会
会让人陷入困境，无法继续解决冲突。依次解决一个问题，你应该依次只解决一个问题，这样可以消除男性在女性同时提出多个问题的经常出现的溺水效应。只是因为男性和女性的大脑在处理情绪时功能不同。 Nah, saudara, prinsip ketiga itu jangan pakai nuduh kamu, pakai kata aku. Oke? Tetap pakai pernyataan aku. Jadi contoh pernyataan kamu akan berbunyi seperti ini. Kamu selalu terlambat, menunggumu tidak ada gunanya, mengandalkanmu udah pulang tepat waktu tidak akan pernah terjadi. Kamu terus mengecewakanku dengan tidak menepati janjimu. Kamu tidak peduli ke orang lain kecuali dirimu sendiri. Kamu egois. Nah, itu pernyataan kamu. Nah, apa itu pernyataan aku? Menggunakan pernyataan aku memungkinkan orang tersebut untuk bertanggung jawab atas perilaku dan perasaan mereka sendiri. Saudara, jika digunakan dengan benar, ini akan membantu dalam proses rekonsiliasi. Pernyataan tersebut akan menghilangkan nada menuduh dalam pernyataan dan memungkinkan orang tersebut untuk mengungkapkan suatu maksud tanpa mendapatkan reaksi defensif. 第三的原则就是继续使用我的陈述。如果一直讲你行陈述句的例子可能像这样：你总是迟到，等你毫无意义，指望你准时回家永远不可能。你总是违背诺言，让我失望。你除了自己谁也不关心。什么是我行的陈述呢？使用我行陈述可以让对方为自己的行为和感受负责。正确使用时，他们可以消除陈述句中的指责语气，让对方能够表达观点，而不会显得防御性十足。 Saudara, ada 3 komponen penting kalau kita dalam menyelesaikan konflik pakai pernyataan aku. Jadi orang itu bisa tahu perasaan kamu gimana sih gitu loh. Menyatakan perasaan Anda dan menghubungkan perasaan Anda dengan suatu masalah dan menyatakan apa sih yang kamu mau. Nah, jadi jujur gitu loh saudara. Pernyataan aku, kemampuan untuk mengakui perasaan memungkinkan pasangan untuk mendengar lebih terbuka dan jujur. Hal ini akan kemungkinan jauh lebih kuat bagi pasangan untuk terlibat dalam dialog dan penyelesaian konflik pada akhirnya. 我们再看第三的原则，继续使用我的陈述。我是陈述有3个重要组成部分：第一，表达你的感受；第二，将感受与关系，将与感受与问题联系起来。第三，表达你希望发生的事情。我是的陈述就是能够承认你的感受，能让你的伴侣更坦诚的倾听，这将更有可能进行对话，并最终解决冲突。 Saudara, 1 kotak dan 1 kunci. Di sebuah rumah di apartemen di City Park, keluarga Pak Sugi sedang makan malam. Istrinya Bu Rachel tampak gelisah. Anak-anak sudah tidur dan ini waktu yang biasanya mereka gunakan untuk bicara. Namun waktu itu, Rachel tidak bisa menahan diri. Mas, kamu tadi lupa jemput mama. Terus minggu lalu kamu janji bantu bersih-bersih tapi nggak jadi. Dan seorang belanja aku bingung kenapa tiba-tiba kurang. Kamu juga jarang ngobrol sama aku akhir-akhir ini. Sugi terdiam. Ia menatap Rachel, tapi pikirannya seperti kabur. Hun dia. Ya, ia merasa seperti tenggelam dalam arus kata-kata yang datang bertubi-tubi. Ia ingin menjawab, tapi nggak tahu mau mulai dari mana. Rasanya terus bercampur dan bahkan satu pun nggak masuk di dalam otak dia. Tapi tak ada kotak masuk. Rachel menunggu jawaban, tetapi Sugi hanya berkata pelan, aku nggak bisa masuk ke semua kotak sekaligus. Rachel bingung. Kotak apa itu? 来看这个一个例子，
1个赫兹100钥匙，在城市公园公寓简朴的家中，苏利先生一家正在吃晚饭。他的妻子拉海尔太太，一脸焦虑。孩子们已经睡着了，这本是他们平时聊天的时间。但那天晚上，拉海尔却忍不住：“你忘了接妈妈了？上周你答应帮忙打扫卫生，但你没有，还有买菜的钱，我不明白为什么突然不够了。你最近也不怎么跟我说话。”苏丽就顿了顿，他看着拉海尔，但脑子一片混乱。他感觉自己被滔滔不绝的话语淹没了。他想回答，却不知从何说起，一切都乱七八糟的，没有收件箱。拉海尔等作回复，但苏丽只是轻声说道：“我无法同时访问所有收件箱。”拉海尔却一头雾水。什么是收件箱？ Oke. Iya, rasanya seperti kamu buka 5 kotak masalah sekaligus dan aku cuma punya 1 kunci. Aku mau bantu, tapi aku butuh untuk buka 1 kotak dulu. Rachel terdiam. Ia teringat Bible study yang pernah ia ikuti hari Jumat. Otak pria cenderung memproses emosi secara fokus dan linear. Otak wanita lebih simultan dan menyeluruh. Ia menarik napas. Oke, ya udah, satu-satu kita kerjakan ya. Kita mulai jemput mama dulu. Sugi mengangguk. Mereka berbicara, Sugi menjelaskan, Rachel mendengarkan. Setelah itu mereka beralih ke topik rumah, masalah keuangan, satu demi satu, bukan sekaligus. Malam itu, mereka tidak menyelesaikan semua masalah, tetapi mereka menemukan cara untuk tidak saling tenggelam. Saudara, dalam konflik keluarga, membahas satu masalah pada satu waktu bukan berarti mengabaikan yang lain. Itu adalah bentuk kasih dan pengertian terhadap cara kerja emosi yang berbeda. Dengan 1 kunci untuk 1 kotak, kita membuka kotak pemahaman, bukan pertahanan. 我们还在看还是1个赫兹和100钥匙。苏丽，是的。感觉就像你同时打开了5个问题盒子，而我只有100钥匙。我会帮忙，但我需要先打开1个盒子。拉海尔停顿了一下，他想起周五参加的圣经学习。男人的大脑倾向于以专注和线性的方式处理情绪，女人的大脑则更具有同步性和整体性。他深吸一口气。好的，我们先去接妈妈。苏丽点点头。他们聊了起来。苏丽解释，拉海尔听着。之后他们谈到了房子，然后是财务的问题，一个接一个，而不是一下子全部解决。那天晚上，他们没有解决所有问题，但他们找到了一种方法，让彼此免于被淹没。在家庭冲突中，一个解决一个问题，并不意味着忽视其他问题，只是一种爱，也是一种理解不同情绪运作方式的方式。用100钥匙打开每个盒子，我们打开的是一个理解的盒子，而不是防御的盒子。Jadi nanti 3 hal berikutnya akan kita lanjutkan ke dalam Conflict Resolution Part 2. Tuhan Yesus memberkati.